Bodil Hvidtfeldt suleqatigalugu aallakaatinneqarpoq. Assammik arsarnermi GM Bank Nordicimit aningaasalerneqarpoq. GM i håndbold er sponsoreret af Bank Nordic. Aap, Ilulissat timersortarfissuanut. Ullumikkut pingasunngornermi. 26. 26-ni aprilip isiginnaartut, isiginnaarluarisi. Tassa arsartut ullumikkut taajupallassuukka. Nuunup arsartut taajupallassuai. GSS-imi arsartuussapput nummer 1, Tatja Villadsen, nummer 2, Miki Duku Sørensen, nummer 3, Miki A. Heilmann, nummer 15, Jens Lennart Olsen, nummer 5, Karl Frederik Frederiksen, nummer 6, Peter Mørch, nummer 7, Ole Lyberth, Lars Ole Lyberth, nummer 8, Nuka B. Heilmann, nummer 9, Kuluk Lyberth, nummer 10, Maxwell Frederiksen, nummer 11, Aqqa Lings, nummer 12, Patrick Frederiksen, nummer 13, Carlo Lyberth, nummer 14, Bruno Bager, nummer 15, Jens Lennart Olsen. Sungiusaasuuvoq Johannes Groth. Nuunu, ukua ullumikkut naapittussat, suli. Aappi, aiko. Nuummiut taajoqqaalaassuakka. Nuummi arsartuussapput nummer 1, Ole Christian Fritzen, nummer 2, Bruno Sandgren, nummer 3, Ali Bar Lund Serritslev, nummer 4, Thorkild Rødskov Jensen, nummer 6, Aqqalunnguaq Rasmussen, nummer 7, Peter Barler Christensen, nummer 8, Inuk Ostermann Sørensen, nummer 9, John Hoffer, nummer 10, Gustav Ostermann Egede, nummer 11, Nuka Ivik Sarkov, nummer 12, Matti Johansen, nummer 13, Miki Johnsen, nummer 14, Knud Klassen Skifte, sungiusaasuulluni Thorkild Rødskov Jensen. Aap, ullumikkut ukua naapittussat tamarmik Nuummiupput, taavalu aamma ukiorsuaq naallugu naapittuartarsimagunarput. Tassa taamaapput taakkua Nuummi klubbit marluk, imminnut unamminernut assigiinngitsunut træningskampinut turneringinullu ukiumut arlaleriarlutik naapittartuupput arnani angutinilu. Soorunalimi ullumikkut aamma unamminera una, GSS-ip tungaanut qiviaraanni GSS annaasassaqarpiarunanngilaq uanili illuatungaani NÛK anguniagassaqarluni. Taamaappoq aamma massakkut tassa ippassaq, ulluni kingullerni unamminerit puljeni unamminerit naammassipput. Tassani unamminerninngaanniit puljeminninngaanniit pointimik ilaat nassarlugit ingerlaqqipput massakkut. Nuuk 1 pointi nassarpaa, GSS 2 pointi nassarpaa. Taamaallutik tassani ersereerpoq. Nikingassuteqartoq. Nuullu ajugaasariaqartoq aamma pointinnik arlaqarnerusunik pissarsilluni finalimut angunnissaminut. Tassa una ullumikkut ulloq aamma kampit tullinnguuttut aamma eqqarsaatigalugu, tamarmik isumalerujussuupput ullumikkut. Tassa kampit ullumikkut arlallit, isumallit unammissutigineqarput. Kampi siullerpaaq, TV-kkut aallakaatinneqanngitsoq Norsaq HC aammalu Kaassassuk 3-nngorniunnermut angunniuttutut taaneqarsinnaasut ingerlanneqarput, tassani Norsaq HC målinik marlunnik ajugaavoq. Naam. Tassa uani angutit, ukua siullermik unamminerat, ajuusaarnalaartumik uanga, takunngitsoorpara. 28-28-rput, NÛK Nagdlunguarlu. Uani massakkut tassa, naapinnerat pointimik nassarlutik unammineruvoq. Taanna semifinalimut qanoq isumaqarpa? Tassa, imanna semifinaleqartussaanngilaq. Aap. Kisiannili finalimut puljeminni 1-2-nngortut imminnut, tamarmik naapeqqittussaapput. Tassani naapittaqattaarnerminni pointeqarnerpaat marluk finalimut annguttussaassapput aqaguagu. Taamaattumik ullumilu aqaguagulu unamminerit soorunalimi suli sukataarfiusussanngorsimassapput taamatut, soorunalimi siumut oqartoqareersinnaanngilaq uani kikkut kikkullu ila, ajugaassasut. Tassa unamminerit suulluunniit inernilereerlugit oqaatigineqarsinnaanngisaannarput. Taamaattumik qanorluunniit pisoqarsinnaajuaannarami unamminerup ingerlanerani. Ilumoorluinnarpoq. Ukua Tamarmik unammisartut tunniutiinnarlutik avalanngisaannaramik. Taamaattumik unamminerit ukua massakkut aallartittussaat sakkortoriarsinnaapput aamma naapittuaannartuugami Nuummi unammisaqattaarnermut assigiinngitsut. Neriuppunga uani Avanersuit talerpiata tungaaniittut takusinnaanngisatit uanngaanniit. Aappi. Taavalu immaqa skærmiminngaanniit ikioqatigiissutigisarumaarlutit. Oqaatigilaarsinnaavara uani unamminermi aqutsisussapput, Qallunaat Nunaanninngaanniit aqutsisussat tassaasut Bjørn Jensen aamma Martin Clausen. GSS siulliulluni saassussisuuvoq. Aatsaannguaq takuarput aamma Nuka B. Heilmannip forsvarimi paarsisorisaminut Kunuutimut assammittoq, tassa timersortartorpalaarneruttoq taanna taaneqarsinnaavoq. Ilumoorluinnarpissani. Tunniuteriaraa GSS-ip iluatsinngitsoq NÛK siumut. Gustav Ostermann Egede. Aamma. Gustav asserneqarluni. Kunuuti måleriaraluartoq Patrick Frederiksenip arsaq annaappaa. GSS uani sukkasoorujussuarmik tassa arsariaaseq takusinnaavara tamarmik aallartinniuttaa taamanna sukkaannaavik arsamik ingerlatissaqattaarput. Nuummi silataani arsartuupput Bruno Sandgren, Miki Ari Johnsen taavalu Gustav Ostermann Egede. Titarnerup killiani Knud Skifte, Dan Nielsen, aammalu nummer 8, Inuk Ostermann Sørensen. Allorassarpallaaraluarpoq, kisiannili isertippaa. Tassa uani dommeri Miki Johnsen. Assorsuaq takkuittoorunarpoq kisianni allatut ajornaqaaq. Akunnattuallappasikkaluarpoq Miki. Suu. Kisianni siggartoqanngeriarmat tigupallariarlugu måleriarpoq. Ole Christian Fritzen, nunanut allanut unammisartunut aamma peqataasuunngitsoq siullermik. Karl Frederik Nuummi målmandi. Iluatsinngitsoorpaa. Tunioraaterusaariarlutik kattorna aallassapput. Systeminik ingerlatsiniarpasillutik massakkut isumaqatigiipput. Gustav Ostermann Egede, Nuuk marloraartillugu siuarpoq. Ole Christian Fritzen ajornavippoq taava. Aallartilluarpoq. Suu. Tulleriit marluk annaappai. Tassa Nuuk pisariaqartippaa ullumikkut GSS-imut. Taamatut iluatsitserunerunissartik tassami ingerlaqqissagunik uani pointimik amigaateqaramik. Tassa taamaammat. Tassa systemi aallarpoq, tanni aallarneratigut. Gustav Ostermann Egede aappassaat pingasunik siuarput. GSS Patrick iluatsippallaanngilaq målini. Eqqisseqqinnaarlutik isiginnaaqarallaarunarpaat soorlu aamma Norsaq taamaaligaa unammigamikkit. Arriitsunnguamik naluara aallartikkiartuaartarnersoq taanna. Iluatsinnaveeqqavaat GSS-ikkut målmandi. Nuuk målmandia målimiilluaqqigami massakkumut. Minutsit sisamat ingerlareernerani Nuuk Målini pingasuni siuaqqavoq massakkullu sisamani siuaqqanissaminut periarfissarseqqilluni. Taamannak tunioraaterusariaqarlutik tanni aallassooq, tassa aajuna aallarpoq. Iluatsittaajungartik taanna atorniarpasippaat. Bruno. Yes. Karl Frederiksen, massakkut malunnarpoq atuaasinnaanngortoq taanna systemi ataannguaq isertitsinerminni iluaqutigisaqattaagaat atuarpasikkamik GSS. Naamik, tigummivaa. Unitsitsisaqattaalerpoq GSS-ikkut. Tigummilluarpaa. Jonni. Soorunalimi aamma imminnut ilisarisimalluarput uku. Suu. Tassa nalunanngitsumik alloraassaarpallaarami GSS saassussivoq. GSS imminnut paatsooqatigiittoqattaarpoq assorsuaq. Tassuunakkut aallartinniarnerminni iluatsinngitsoorpaat. Kisianni malunnarluni aamma forsvarimi aatsaannguaq iluatsinngitsooqattaakkatik soorlu iluatsittaqattaaleraat. Tassa aallarpoq Kunuutip systemi taanna atugartik. Illuatungaanillu atuarsinnaalerpasippaat GSS-ip Nuuk aallartaqattaarnera. Miki Johnsen. Isertitami aappassaa Nuuk sisamaraartillugu. Massakkullu aamma nummer 7, Lars Ole Lyberth, GSS ataaseqartillugu isertitsivoq. Tusaasinnaasarput malillugu GSS sungiusaasuani fløjminngaanniit isertitseriarnerusussanik ujartuivoq. Piumasaqarfigivaa fløjmiittuni, fløjminngaanniit isertitseriartariaqartoq. Kattornannguaq Nuummiut arsartuisa ilai aallassamaalissapput systemini ingerlatsiniarpasilerami. Kunuuti aana aallarpoq. Taanna systemi Kosta Ostermann Egede isertitami pingajussaat. Saannuup tallimaarluni GSS ataaseqartoq. Tassa Nuuk eqqissiivilluni systemini atuisaqattaarluni massakkut tallimaraareerpoq. Aap, taavalu GSS. GSS-ikkut aamma tassa taamannak massakkut arsarnialerput. Systemini aallartitsinialerput. Paarlaappoq aamma. Ole Kristian ajornaavippoq, annaattajoorpai assorsuaq. Uani soorlu. Ja, aamma oqimaalaartumik aallartippoq GSS soorunalimi aamma, ukua unammisai ullut qaangiuttut. Soorunalimi assoqoortitsinngaatsiarujussuarnikuugamik. Nuka P. Heilmann. Timaat soorlu uunnakkiartualaalersoq. Isertitaani siulleq isertippaa. Oqaatigisinnaavarput aamma Nuummiut ippassaq arsarnikuunnginnamik freerlutik. Aap, qasuersimanerullutik arsassagamik, puljip aappaanni holdit pingasuinnaagammik ippassaq freernikuupput. Aap. Nuummiut. Taamaammat soorlu. Tassa systemertik aallartippaa massakkut. Oqinginnerusumik isikkoqarlutik aallartikkamik. Systemi iluatsinngilaat aallartikkaluaramikku. Patitsialaarunaramiuk. Oqarfigitippoq dommeriminngaanniit. Malunnarpoq GSS ukununnga systeminik aallartittunut atuaasaqattaalertut. Taanna iluatsinngitsooqattaaramikku aallaqqaammut målinik pingasunik kinguarnikuupput. Gustav Ostermann Egede sisamassaa Nuuk Arfinileraartillugu isertitsivoq. Ja, GSS. Team timeout, qanormita. Uani. Over at se det angreb der. I kommer op med 80% i timen, og vi har snakket om i forvejen, at vi skal komme med 150. Vi tør ikke at komme ind og ramme dem i forsvaret. Vi har snakket om at træne det hele tiden. Har vi fysikken til det, når der kommer ind på kant, så har vi fysikken til at spille bolden videre, men det kommer vi ikke til, når vi kommer med 80 kilometer i timen. Vi skal tør at tage det angreb. Så trækker vi spillere til os. Ikke når vi kommer med 50 kilometer i timen, mand. Kom nu. Forsvar, hey, vi ved, de kommer, og selvfølgelig kommer de til at gøre ondt, mand. For helvede, mand. Så skal jeg være det røvhul, I tænker på. Jeg skal nok smide jer ud, hvis det ikke ser godt nok ud. Kom nu, for helvede! Hey! Tassa GSS sungiusaasuata arsartuni piumaffigivaat sakkortunermik sukkanerusumillu arsariaaseqartariaqartut pisinnaanertik isumaqatigiissutertik malillugu sukkanerujussuarmik arsarniarlutik isumaqatigiissimagaluarlutik arriippallaarivaat sungiusaasuata massakkut arsariaasiat. Suu, piumaffigaat sakkortuumik. Ja. Aallarteqqullugit. Tassa maluginiarparput aallartilluarpoq NÛK målmandi asserujuk. Tassa arlalissuit massakkut annaassisaqattaarami straffemik qanormita pissua. Kisianni aamma toraanginnaasattaqattaaramikku annattajoramiuk. Inissilluarsinnaassarunikku. Yes, Karl Frederik. Karl Frederik Frederiksen isertitani siulleq. GSS pingasoraartillugu isertitsivoq. Miki iserpoq. Tassani Miki sassarsimaalaarnerusutut uani isikkoqalerpoq arlaannik. Tassa Gustav paariniartussaassavaa, Gustav maannamut sisamani isertitsisuugami målini arfinilinni. Sananerat aamma akornuserniartaqattaalaartarunaramiuk. Tassa. Sukkasoorujussuugami taakku qatanngutigiit. Tassalu Kunuuti uani assersuinera tigummisaanermi pimma. Tassa aallaqqaataaneerpasippaat iluatsinnginnamikku. Taamaalillutik systemit atorniartussanngussuaat. Systemit tassaapput arsariaaseq illersuisunik uukapaatitsinertut aana aallarpoq. Uani aportaavallaarsimammat titarneq killingani Miki Tuuku aporaavallaarsimammat aporaasut nalunneqarlutik arsaq annaavaa. Aataannguaq aamma Kunuuti taamatorluinnaq pineqarpoq, silataaniit måleriartitsiniarlutik soorlu. Dommerit uupakaatitassaanngillat. Tassa. Eqqissivillutik nuuttunioraatigiarlutik. Tassa Gustav akornusersorpaa. Uani forsvarimi Miki kisimi atorneqarpoq, aniallattarluni ukualu nukakkut saassussinik kisiat aqukkallarpaat. Paarlaanneqartarpoq. Silataani GSS-imi arsartuupput qeqqaniittuuvoq Nuka, taava Karl Frederik taavalu Aqqa Lings. Assorujuk måli sannerutaa aamma eqqortattaavaa taamannaguna inissittoorluni unamminermi qinngarnartartoq. Arsarlu iserumajunnaaruni. Tassa. Iluatsilerunimi aamma iluatsinnalissaaq. Taamaappoq. Sukkanermik arsaqquneqarnertik soorlu paasilluarsimagamikku. Straffe tunuani. Kingusinaalaarami Karl Frederik minutsini marlunni anisinneq. Kingusinaalaarami. strafferluni isertitseriartussanngorpoq Gustav Ostermann Egede. Isertissaguniuk uani unamminermi tallimassaa målini arfinilinni isertittussaassaaq. Aallartilluarpoq ila. Suu. Tallimassaa isertippaa, taamaalilluni Nuuk arfineq-marloraarluni siuarpoq. Eqqissisimaarsimanertik iluaqutigigunarlugu. Aallartilluarput Nuuk. GSS massakkut minutsinni marlunni anistaasoqarnerminni tallimaannaanerminni eqqissiullutik arsaqaqarallarput piffissamik sivitsuinissartik piniarpasillugu. Akunnattuungallattaarput 3 metertiniaraluarlutik allorissaarpallaarmat. Iluatsitsinni ajorpasittutut pipput paasiuminaatsippaat aamma. Suu. Systemertik aallartinniartuarput. Kunuup piareeqqanngilaq. Ajunngilaq suli piffissamik. Passiivillutik tassa tunioraattarput ataatsimik ikinnerunertik eqqarsaatigalugu. Tuaannartoqqa. Ajunngivissumik putut takoriasaarlugu måleriaraluarpoq Nuuk. Kisianni tassa målmand toqqinnartooramiuk. Inissisimasuugaluaruni isersimassagaluarpoq. Suu, kisianni Nuuk målimiittua aallartilluareqqagami soorluuna uunnallualerivissimasoq. Suu. GSS-ikkut måleriallaqqittorsuugaluarput ullumikkut. Naamik. Målmandi. Straffe. Tunuani. Avaasili. Tassa. Nummer 13-imut. Sungaartumik taavigineqarpoq ila. Aap. Karl Frederik iserteriartussanngorpaa. Taamaalillutillu aamma massakkut GSS-ikkut tamakkerput. Naamik. Naamik, pisassaanngilaq. Arsartuaqaaq. Miki massakkut. Miki. Nukani taarserpaa. Tassani aamma. Aqutsisuuvoq massakkut Miki. Aqutsinermi taamannak misilittagalerujussuuvoq Miki. Aamma. Aamma iluatsinnaveerpaa. Karl Frederik iluatsinngilaa. Målini tallimanik siuarsinnaanissaminnut Nuuk massakkut periarfissaqalerpoq. Eqqissiivillutik pilaariarlutik systemi aallartissuaat. Takusinnaasakka malillunga aatsaannguaq Mikip titarnerup killinganiittoq Kunuutip inissippaa systemi aallartitassartik pillugu. Bruno, Tatja Villadsen aamma kusanaavimmik annaappaa. Ilisiarnarsiartulerput. Eqqissitseqqaalaarpaa Mikip. Iluatsinngimmat aatsaannguaq arlaatigut sananialersimapput. Suu, tassa. Aallarpoq. Aallarpoq. Naamik. Nuuk assersuisuisa atuaqattaaramik nikiffissaa. Piareersimaffinnginnaavippaat. Tassa. Nalunanngitsumik aamma aallaqqaataaniillaanni isumaqatigiissutigisimagunarpaat ukua aamma. Aamma tunioraanniarnertik. Tassa miloriunniaraa Kunuuti asserneqarpoq. Mikimik. Nuuk arfineq-pingasoraarnissaminut massakkut periarfissaqalerpoq. Mikip Ilani isumaqatiserivai suna aallartinnialersimagamikku inissititerpai arsartumi ilai. Tullianik aallarnissartik isumaqatigiissutigalugu tassa aallarnialerput. Tassa. Miki Johnsen. Unamminerit allat eqqaassagaanni NÛK massakkut siuaqqanera klubbinut allanut aamma iluaqutaavoq. Miki Johnsen pingasoraarpoq, Gustav Ostermann Egede tallimaraarpoq. Tassa Nuummi arsartut marluinnaat målertorivaat. Taakku unitsinniartariaqassuaq GSS-ikkut aap. Unaana pigiga Nuka. Soorlu. Nuka massakkut Heilmann aappassaa målerpoq. Nuuk siuaqqatillugu klubbit allat neriuuteqalerseqqavaat taamannak. Tassa. Ullut tulliuttunut kisianni nalunarami ilaa pissussuliu. Pissanganarsereernaavoq Nuuk uani ajugaassagaluarpat. Tassa taamaalluinnarpoq taamaammat. Kisianni unammineq aatsaat aallartikkami qanorluunniit inerneqariaannaavoq. Aamma målit sisamaannaagami nikingassutaasut. Imaalitsiaannaq målit taakku sisamat aamma anguneqarsinnaammat. Assersorneqangaatsiarput. Suu. Nuummiut. Malunnarpoq Nuummiut assersorneqarlutik. Ai, Bruno Sandgren. Taanna ammanera takulluarippaat. Isertitani siulleq Nuuk qularuaraartillugu isertitsivoq. Eqqissivillutik tunioraarput. Nukap aatsaannguaq forsvarimi eqqumaffiginngitsooramiuk Bruno. Ai, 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 ai. 2 minutter. Qungasiatigut tigugamiuk. Qungasiat nalaatigut tigusineq ulorianartorujussuugami. 2 minutter. Nummer 8. Nummer 11. Nummer 11. Nuka Ivik Sarkov, minutsini marlunnaani sinneqarpoq. Tassa sukkasoorujussuarmik arsarpoq. GSS. Ai, ai, tassalu aamma 2 minutsit. Marluk. Tassa Gustav Ostermann Egede. Siuaqqanermi taanna sisamaannanngorput. Minutsit marlungajaat marluinnassuu. Akisunaariaannaavaat taamaalillugu Nuummiut. Taamaakkami. Nummer 7. Lars Ole Lyberth, isertitami aappassaa. GSS tallimaraartillugu. Nuuk qulaaluaraaqqasoq. Sisamaannaammata sassarfigeqqavaat målinut qanillisinnaveersaarlugit tunioraatserusaarpaat silataani. Nuannersumik tigorpasikkaluarpaa. Tassa. Suli assersorluarpaat. Dommarinut iluaalliorpasippoq. Dommerit taliineq qullarpaa. Katja Villadsen. Tassa. GSS målimiittuata. Annappaa. Oh. Ai. Tunniutiinnarsimasassaa. Aamma illuatungaani atornerluppaat. Miki Arit. Akornartuttooramiuk. Eqqissivillutik. Uani. Tunioraakkuni. Yes. Nuka P. Heilmann. Tassa taanna 2 minutsit. Målimi marlunnik naleqarpoq. Suu, isertitami pingajussaa. Nuummiut anistaassavata ilaat ataaseq tassa isigaluarput sekundit arfineq-pingasut qaangiuppata. Sisamaannaagallarput kisianni suli tassa. Tallimanngorpoq massakkut. Sekundini 20-ni tallimaannaassallutik. Nuummiut atorluarpaat 3 meterniarsaralutik kisimiinnerminni. tamakkerput. Tamarmik amerlaqatigilerput massakkut. Miki. A-29-erlugu. Miki. Quleraartitsivoq NÛK-mi. Samaraarpoq. Aap. Tassa isiginnaartunut oqaatigisinnaavagut Nuummiunni massakkut inuit pingasut isertitsisuummata Bruno ataaseq, Gustav tallimat, Miki Ari Johnsen sisamat. Målikattortaa Nuummiut. Tassalu Nukappoq qattalluinnaavillunga aamma uanga taanna tupinngilaarpara KSA-tigaluni isertippaa. Nuka sisamaraarpoq massakkut GSS-imi. Målillu nikingassutaasut pingasuupput massakkut. Minutsit arfineq-marluinnanngungajalerput unamminerup immikkoortup siulliup naammassinissaanut. Miki Tuku, Miki Tuku. Aavasitippoq. Kiataatigut uttussimagamiuk titarnerup killinganiittoq nummer 11. Nuka Ivik Saakkoorn uttussimagamiuk kiataatigut. Kunuuti aallarpoq. Maamik. Titarnerup iluani tummaqqasoqarnera. Akunnattuungallattaapput. GSS-ip arsaq. Aqqa Lings taarsertippoq Karl Frederik, Karl Frederik iluatsitsineq ilorami anillatsiarnikuugami. Aap, minersaartulaarsimassooq. Oqaatigisariaqarpoq massakkumut illersuinermini GSS-ikkut iluatsikkiartuaarnera malillugu kinguaraluarnertik. Mikip ilisarnaataasa ilaat silaannakkut. Miki sivisungaatsiarsuarmik. Suu, isertitani siulleq. Qangatasinnarluni isertippaa. Taakkua qatanngutigiit inissiallartattuugami måleriarnermini pavungarujussuaq pississinnarlutik. Malunnarpoq aamma GSS ilaajartuaaqqilaalersoq aatsaat soorlu unnakkiartuaalaalersoq. Målinik marlunnik nikingapput. Taatsiallu. Taatsia Villadsen torrallavillugu annappaa. Annappaa. Miki. Aassaa tunuani. Kingusinaarfigingajavippaa Tannip. Eqqissivillu tunioraateqqalaalerput isumaqatigiissutiminnik aallartitsinnginnerminni. Aallarpoq aajuna. Tassa. Tassa. Miki aallartikkaluttualiinnarpoq. GSS pulaaluarpoq. Nikingassutaasut ataasiinnanngortippaa Mika taamaalilluni. Naa, Kunuutip assammini arlaanni annerujussuarput taaka arlaatigut pinngitsooraanni paarlaanneqartariaqassaaq naluara assammi arlaat naamik soorlu. Naluara qanoq ulerpiarsimanersoq, naluara utertillatsiarneqarsinnaanersoq. Arlaatigut suliarineqartariaqassaaq. Taamaattoq paarlaanneqarpoq. Tikiniuna, tikini. Aap. Annerpasinneq. Nummer 6 iserpoq. Natseq soorlu tilluttoorsimallugu ussersortoq. Aap. Tassa Kunuuti streg qeqqani iluaqutaavissortaraluarpoq. Taamaappoq. Systemimi aallartitsiniarlutik Mikip fløjini piumaffigivaa inisseqqullugu. Aallaqqua. Paattooqatigiikkami allanngitsoq. Aatsaat. Ai. Ai. Ari. Miki Ari Johnsen. Nummer 11-lu. Aavaasitimi. Timmisaani pillugu. Aavaasitimi. Tallimassaa isertippoq. Akajortumik tunnineqarpoq. Kinanngoruna? Nummer 11. Nummer 11. Aqqa Lings. GSS-ikkut massakkut arsaq arlaatigut aallartiffissarsiorpaat. Taarteriarik. Miki. Tassalu Nukamut toqqassasuinnaavilluni ingerlatikkamiuk Nuka piliutsippaa. Nuka isertitami tallimassaa massakkut. Miki Nana taataasinninnarpoq. Suu. Tassalu. Aamma tupinnanngitsumik Nuuk massakkut timeoutimik qinnuteqarpoq. Målinik tallimangajannik siuaqqareersinnarlutik massakkut angutileramik. Det er fint nok, det her. Nu begynder vi lige at åbne lidt for meget op i forsvaret. Vi skal lige samle os lidt mere igen. Hej, mor. Hey, drenge. Når det er, de kører den der 5-1, så skal vi køre noget rundgang, så du kommer væk over fra vores venstre bak. Så skal vi over og køre på. Det er derovre, der er masser af plads, ikke? Det er bare det, vi skal køre. Simpelt. Og så prøv at høre. Nogle gange så kan vi bytte, og så kører du, så du kommer ud på bakken, eller? Prøv at høre. Når I kommer forbi, når I kommer forbi, skyd nu opad. Dacia, han falder og falder og falder. Ikke? Fra fløjene er det lidt anderledes, men ude bagfra, der falder han. Så skyd opad. Jeg elsker dig, skat. Kom så! Vi kører videre her! Vi kører videre her! Nuunu uani GSS-ikkut oqaluunneranni tusaavarput aallaraangami Dacia måleriartunnginnamik aamma appartartoq taamaattumik qulaatigut måleriarnerusariaqartut taanna qanoq iluatsitsiginerpaat. Taava aamma eqqartorpaat illersuiniarnerminni ammaassivallaalerlutik imminnut qaninnerusariaqarlutik. Ikioqatigiinnerullutik. Ikioqatigiinnerullutik. Imminnut ungasippallaaleramik ammarpallaartoorlutik. Nikinganeq ataasiinnaavoq. Qulaatigut Dacia måleriarfigisaqattaarnialernerpaat. Takussuarput aallarpoq. Eqqumaffigivaat aamma. Tassa assersualaarpaat. Atuarluarpaat. Måleriarfissaata tungaanut. Miki Ari Johnsen isertitami arfinilissaat, Nuuk isikkanik marloraartippaa. Nateq allarterneqalaarallassaaq aamma kiagugunaqigami massakkut. Minutsit 30-angajaaq taamanna arpalersoreerlutik. Ilulissani massakkut timersortarfissuaq innukkiartorusaaqqilerpoq, unamminerit pingasut unammineqareertullu. Inuit soraakaasimarpasillutik isaallattaalerput. Titarnerup iluani tigusimagamiuk. NÛK isikkanik marloraaqqavoq. GSS qulit. Systemimi aallartitsiniarput. Rundgangimi taaguutilik systemi atorpaat. Iluatsilluavillugu. Asserluaippaat. Suu. GSS-ip. Inisseqqippoq aallaqqaataanerniarlutik iluatsinnginnamikku saassusseriarnertik attaannguaq. Miki Ari Johnsen eqqumaffiginngittaqattaarpaat assorsuaq. Arlaatigut. Periartuusaariarluni, pinngitsuusaariarluni periaqqipallattarami sukkasuupilorujussuarmik. Eqqumaffigisariaqarpaat taanna. Siuttalaama aamma arsaq utaqqigamiuk timmissaa. Ai. Oh, straffe. Tassa. Lars Ole Lyberth. Isertitseriassaaq. Isertitseriassaaq. Aammalumi isertippaa, isertitami pingajussaa, taamaalluni GSS aaqqanileraarluni. Nikinganerit marluk. Kinguaqqalaarpoq målinik marlunnik. Nuuk 13-eraaqqasoq. 30 sekundit kisernerupput. Kom bare fremad, 3, 2, 1. 3, 2, 1. Sekundit 30. Naam. Assa. Iluatsingajavikkaluarpaa. Tassalu immikkoortoq siulleq naammassivoq. Nuuk siuaqqavoq, 13-eraarluni GSS aqqanileraaqqasoq. Immikkoortoq aappaanit tusartassuugut. Naat Hotel Hvidfalk suleqatigalugu aallakaatinneqarpoq. Assammik arsarnermi GM Bank Nordicimit aningaasalerneqarpoq. GM i håndbold er sponsoreret af Bank Nordic.